uSolomoni kubulumko bakhe wabhala intshumayelo isahluko sesibini ivesi ngu-24. Akukho nto ilungileyo ebantwini kunokuba badle, basele, bawubonise umphefumlo wabo okulungileyo emigudwini yabo. Kwanaloo nto ndiyibonile ukuba ivela esandleni sikaThixo. Abahlelelekileyo mabakhuthazwe emsebenzini uThixo athe wabanika wona ukuba bawenze, yaye kufuneka benze yonke into izandla zabo eziyifumanayo ukuba ziyenze kukuyinkosi. Kodwa ke abahlelelekileyo mabakhuthazwe ukuba baqhubele phambili, yaye banganzeli nje ukuze bakwazi ukuziphilela okanye imeko ihlale injalo. UThixo unguThixo wokwanda nophuhliso. Akafuni ukuba imeko yethu ihlale ingatshintshi. Ufuna yena ukuba siphume phantsi kwedyokho yobuhlwempu, yaye sihambe kwizithembiso zakhe zobomi obugqibeleleyo. Unomdla wokuba sitshintshe yonke imihla sifane naye kanye ncakasani, siguqulwe kuzuko siye kolunye uzuko, njengoko siguqukela kuye ngentliziyo yethu yonke, siphinde sizinikele ekuhambeni kwiindlela zakhe. Oko kuya kubangela ukuba iifama zethu zibe sendleleni yokwanda kwemveliso nengeniso. Ukuze abahlelekileyo baphume entluphekweni, kufuneka benze ingeniso. Ukuba awenzi ingeniso, wenza ilahleko. Indlela kaThixo yokuba senze ingeniso, sande, hayi ukuba sinciphe. Ukuba awenzi ingeniso, unyanzelekile ukuba ungqibe, uboleke okanye ube ukuze uphile. Ukwenza ilahleko okanye uxhomekeka ekukhongozweni asiyondlela kaThixo. Amafama ngoosomashishini agcina nje amatyala wabo ngokumana ehlawula uchatha. Akukho yayo ke le, yaye asiyondlela kaThixo konke. U-Isaya isahluko 48 umqolo 17 icandelo lesibini. Mna Yehova Thixo wakho ndingokufundisa okungakuncedayo, ndikunyathelise ngendlela oya kuhamba ngayo. Ingeniso kuxa okungenayo kungaphezulu kwenkcitho. Ilahleko kulapho inkcitho ingaphezulu kokungenisayo. Indlela kaThixo yingeniso engabhangiyo. Ingeniso engabhangiyo ekulimeni yindlela apho okungenayo kungaphezulu kwenkcitho. Oko kusenzeka ixesha eli lonke, akunaziphelo. Zimbini indlela zokonyusa izinga lengeniso. Eyokuqala kukonyusa izinga lokungenisayo. Eyesibini kukunciphisa iindleko. Ukulima ngendlela kaThixo kuzenza zombini ngokunyusa izinga lemveliso kakhulu ndawonye nokucutha iindleko. Ukulima ngendlela kaThixo kuphinda kuze nalo mba ongabhangiyo kwingeniso ngenxa yokuwunonelela ngokuthembeka umhlaba athe uThixo wasinika wona, ukuba siwulondoloze ndawonye nokugcina umhlaba, ukufuma nezondlo. Umyalelo wokuqala onikwe umntu kwiGenesis sahluko sesibini umqolo ngo-15 yayikukuba asisebenze yaye asilondoloze isitiya. Kufuneka sikuqonde ukubaleka kokulondoloza kumnqweno wethu wokwenza ingeniso, kananjalo nalo mba wokuwugcina okanye ukuwusebenza umhlaba. ULuka 16 ivesi 10, othembekileyo kokuncinane uthembekile nakokukhulu. UThixo ufuna sibe ngabanoneleli abathembekileyo bomhlaba, sisenza ingeniso engabhangiyo ngokulima ngendlela kaThixo ngentliziyo yethu yonke. Ukuze ukulima ngendlela kaThixo kwenze ingeniso engabhangiyo, kufuneka kusonjululwe yaye konyuswe izinga lezakhono zethu zokulondoloza. Ngenyanga yoMdumba uFebruwari wonyaka u-2008, omnye wabebethatha inxaxheba kwiqeqesho waye waba nesityhilelo esimangalisayo sika-Farming God's Way, eveza izisombululo ebezifihliwe kuthi ukusukela ekuqaleni kwendalo, yaye ezi zisombululo ziza kusetyenziswa ukuvula izithembiso zakhe zokugqithisileyo ziphinde zingenise ubukumkani bakhe. Izisombululo ezintathu zokulondoloza zika-Farming God's Way kukwenza izinto ngexesha, kumgangatho phezulu nenkcitho engephi.
Genesis 1 isahluko ngu-14 uya ku-19 wathi uThixo makubekho izikhanyiso esibhakabhakeni samazulu zibe ngumahlulo okwahlula imini kubusuku zibe zezemiqondiso zibe zezamaxesha amisiweyo zibe zezemihla neminyaka mazibe zizikhanyiso esibhakabhakeni samazulu zikhanyise ehlabathini kwabanjalo. Wenza uThixo izikhanyiso ezikhulu zazibini, esona sikhulu isikhanyiso ukuba silawule imini, esona sincinane isikhanyiso ukuba silawule ubusuku. Wenza neenkwenkwezi. Wazibeka uThixo esibhakabhakeni samazulu ukuba zikhanyise ehlabathini, zilawule imini nobusuku, zahlule ukhanya kubumnyama. Indalo kaThixo kwasekuqalekeni isinika iqonga esinokuthi sazi ngalo ixesha. Umhlaba ujikeleze endaweni yayo usenza umjikelo opheleleyo ngeeyure ezingama-24 ngqo, usenza imini nobusuku. Umhlaba ujikeleza ilanga ude uligqibe qho kwiintsuku ezingama-365 ibe ngunyaka omnye kwikhalenda yethu yamaxesha onyaka. Inyanga ijikeleza umhlaba wonke qho ngenyanga, oku kusinika iinyanga ezili-12 kwiintsuku ezingama-365 zonyaka, iphinde isinike amaza elwandle. Ukuba umhlaba ubungqamene nelanga kuma-90 degree ubusuku bethu nemini bebuza kuba nexesha elilinganayo, yaye besingazuba nawo amaxesha onyaka. uThixo kubulumko bakhe uwenze umhlaba waxesa ngolinganiselwa kuma-23.5 degree, wasinika amaxesha onyaka ngokuvumela iziqingatha ezahlukeneyo zesahlulo somhlaba zibe kufutshane nelanga ngexesha elithile lokujikeleza kwawo, ngoku esinye kwelinye icala sikude nelanga. Kwisiqingatha selizwe elisemazantsi, Southern Hemisphere, eyona mini inde ngowama-22 kweyomnga uDisemba, xa kanye ihlobo likwizinga eliphezulu. Eyona mini imfutshane ingowama-21 kweyeSilimela, xa ubusika buphakathi ngqo. Ngowama-20 kweyesihlanu uMatshi, siphakathi kwintlakohlaza, kuze ke ngowama-22 kweyomSintsi uSeptemba, sibe siphakathi kwintwasahlobo. uThixo kubulumko bakhe udale iintsuku, iinyanga, iminyaka ndawonye namaxesha onyaka, ukubonakalisa isimo sakhe kunye nokuba yingcali yelona xesha limisileyo. Intshumayelo yesithathu, isahluko se-11, into yonke uyimisele ixesha layo. Ingaba sinjani thina? Sisoloko siligcina ixesha? Sifika ngexesha ezintlanganisweni? Ingaba sigcina abantu belindile? Ingaba ixesha elimiselweyo libalulekile kuwe? Kufanele nyhani kube njalo, kubalulekile kuThixo. Intetho ehlekisayo eqhelekileyo eAfrika yeyokuba abelungu banewotshi kodwa abantu baseAfrika banexesha. Ibali lam ngexesha laseAfrika liqala ngokuhlekisa, kodwa isiphelo salo sinobuzaza kakhulu. Oku kwenzeke kwiminyaka eminintsi egqithileyo, emva kokugqiba ukufundisa ngokulima ngendlela kaThixo iintsuku ezili-18 eMalawi naseZimbabwe. Ndandidiniwe kakhulu, yaye umzimba wam wawufikelele kwelona zinga liphantsi lokuphelelwa ngamandla. Kwakufike ixesha lokuba ndibhabhe ngenqwelontaka ndishiye iZimbabwe xa kuqala ixesha lasemva kwemini, khona ukuze ndibe sekhaya eBhayi ngokuhlwa nonkosikazi wam uNikki ndawonye noonyana bam ababini, uBenjamin noCaleb. Ndandivuya kakhulu ndiza kuba sekhaya, yaye ndiza kuphinda ndihlanganiswe nosapho lwam njengoko unokucinga nawe. Ndaye ndapakisha kwangoko njengoko ndandicwangcisele ukuba ndifike kwindawo yenqwelontaka ngexesha eliziyure ezimbini phambi kwexesha lokuhamba xa indiza isiya kwelinye ilizwe. Ndathetha nabo, ndandifikele kwangaba beza kundisa kwindawo yenqwelontaka, baze bathi kum, Grant, sukukhathazeka, akho seMzantsi Afrika apha, kuseZimbabwe, unexesha elinintsi, hlala phantsi, ufumane isidlo, sizawuqinisekisa ukuba sikusa endaweni yenqwelontaka ngexesha. Yayindim ndedwa owayekhawulezisa ukutya, ndaze ndatsiba ndisiya kufaka imithwalo yam emotweni ukuze ndibe sele ndikulungele ukuhamba, kodwa yayingekho inqwelo.
Yathi ekugqibeleni yakufika imoto, ndaxelela ukuba umqhubi makangene nje aze afumane isidlo sakhe sasemini, emva koko siza kuhamba. Ngeli xesha ndandisele ndiyibona ingxaki ezayo, yaye ndiyiqonda ukuba kuza kuba nzima, kodwa xa side sahamba kwaphinde kwafuneka kubekho okwenziwa ngokukhawuleza esitishini, ndaye ndaqonda ukuba ndisengxakini. Ekugqibeleni sade safika endaweni yenqwelontaka. Ewe, uyichanile mnumzana, sele kukhweliwe kwinqwelontaka yaye kushiyeke nje imizuzu engamashumi phambi koba indize. Ndacenga ndindomboza ndade ndathetha nomphathi ecaleni, kodwa kwakungenakho ukulutshintshe lokuba enyanisweni ndifike kade, ngoko ke andizukukhwela kwindiza. Ndandinomsindo kakhulu, kodwa ndaye ndazibamba, ndaphuma kule ndawo yenqwelontaka, ndagibisela imithwalo yam emotweni ngasemva, saze saphindela edolophini. Endleleni ndabona ibhasi imi kweyona ndlela inkulu, ndaze ndacela umqhubi ukuba amise. Ndatsibela ngaphandle emotweni ndaze ndabuza umqhubi webhasi ukuba asikho na isitulo esingenamntu. Zininzi, watsho. Sihamba kwimizuzu nje 10. Xa ndiyokuhlawula kwiofisi yamatikiti bandixelela ukuba ke ibhasi ngelishwa igcwele, kodwa umqhubi wandibiza wathi uza kuza necebo. Ngoko ke ndabhatala R300 ndatsibela ebhasini. Kwakufanele ukuba kunjalo. Ngelo xesha inye nje into eyayisisiphazamiso kukuphosa ukundiza ukuthatha iyure enesiqingatha, yaye ngoku uhambo ngebhasi ziyure ezili-16. Kodwa ndandiphazama. Xa sifika kwidolophu yokuqala ibhasi yamisa kwaze kwakhwela abanye abantu ebhasini, ndabe bendihlele esitulweni somnye umntu. Ndasuka ndaye kuhlala ngasemva, sade samisa kwidolophu elandelayo kwaze kwakhwela abantu abaninzi, ndawonye namawaka eengcongconi. Ndamane ndisuka ndisiya kwizitulo ezingasemva, kwade akwabikho nasinye isitulo esingenamntu ebhasini emva kokuba ime izihlandlo zane. Ndaye ndaya kumqhubi owaye wajonga ngasemva, waza weza ukuze abone ukuba akuyikho na into anokuyenza njengoko engenokundiyeka ndihlale phantsi. Sahamba sade sayokufika ngasemva ebhasini, apho ilindle likhoyo kwaze kwakho eyona ndoda inkulu endakha ndayibona, wabe umzimba wayo uhleli ezitulweni ezibini. Yayilinene lomfo kakhulu, kodwa wayemkhulu gqitha. Umqhubi wamcela ukuba ke anikezele ngesitulo sesibini asithengileyo. Waye wakwenza oko noxa kwakungekho lula. Waye wasisondeza isisu sakhe kuye, ndase ndahlala, waza ke wasithoba isisu sakhe wasibuyisela apha phezu kwamathanga wam. Lwaza lwaqalisa uhambo lwam olusuka esihogweni, njengoko ndaye ndayityiwa ngoku ndihleliyo zingcongconi ndikweyona ndawo engalunganga endakhanda kuyo. Xa sisesitishini sebhasi eRhawutini kwafuneka ndihlawule enye imali engama-R250 yeteksi endisa endaweni yenqwelontaka, ndaze ndathetha kwaze kwabakho indlela yokuba ndingahlawuli eli itikiti lokundiza, ndaze ekugqibeleni ndafika ekhaya emva kohambo lweeyure ezingama-24 ebilifanele uba ke luthathe iiyure ezine. Lwabe lunentlaninge yokungalunganga, ndawonye nentlawulo eyongezelelekileyo yama-R550, kodwa yayingekapheleli nalapho. Emva kweveki ezimbini, xa ndandiqeqesha amamishinari asuka eKenya, ndaqalisa ukuhlaselwa yintloko emana ibabuhlungu kakhulu, endandizama ukuyithomalalisa ngokuthatha iipilisi zentlungu amaxesha amaninzi ngemini, kodwa kungancedi. Emva kweentsuku ezintlanu kusenzeka oku, ndaqalisa ukuphalaza ndaze ndaya kugqirha owaye ngokukhawuleza wabona imalaria egazini, kodwa wabejonge kum ebhidekile waze wabuza, mnumzana, ubukhe waya kwenye indawo engaphandle kwaseKenya noMzantsi Afrika mvanje? Wathi akuva ukuba bendikhe ndaseZimbabwe, wancuma waza wathi, nantso ke. Uxinzelelo lwemalaria oluyi-Plasmodium ovale alufumeneyo alufumaneki eKenya, yaye wayelibone kuphela ngexesha wayefunda kwiziko lemfundo enomsila. Kunyaka olandelayo ndasoloko ndinemalaria amatyeli 5 ubuncinane. Njengoko uxinzelelo lwe-ovale
luhlala lungenzi into esibindini, lubuye ngamandla kwinyanga ezininzi. Eli bali lifike kolona vuthondaba xa ngeeholide zomnga uDisemba ndiye ndahlaselwa kanobomi yimalaria ngolu suku lusemva kweKrisimesi, ndaze ndathi ndiphalaza, ndaxhuzula umsipha apha emqolweni wam, okwaye kwenza kungabikho ntshukumo, ndaze ndalaliswa esibhedlele iintsuku ezisixhenxe. Ekugqibeleni ndakhutshwa ndikhweliswe kule bhedi ihamba ngamavili ngokuba ndandingakwazi ukuhamba nokuhlala, ukugoba okanye nokushukumisa imilenze yam. Unkosikazi wam waye wandonga ndilele baca ngomqolo kangangeenyanga ezimbini. Kwathatha inyanga ukuze ndikwazi ukuhamba kwakhona, ndawonye neenyanga ezintandathu phambi kokuba ndibe nokuthatha uhambo. Okwaqala njengentetho ehlekisayo malunga nexesha eAfrika, yeza nezoyikekayo iziphumo ezikhubazayo. Dumisa uThixo ukuze imeko yakho ibe ngcono kakhulu emva kweminyaka emibini. Kodwa kufuneka ndiqaphele. Ndiyakholelwa ukuba uThixo wavumela ukuba ndingene kule meko khona ukuze iziphumo ezikhubazayo zokwenza izinto kade kweli lizwekazi zithethwe ngeziphumo zasebalini. Mhlawumbi uthi, singakhubazeka njani ngenxa yokwenza izinto kade? Ukutyala ngexesha. UThixo wadala amaxesha onyaka ukuba abe sisikhokelo sakhe sexesha elimiselweyo. Zininzi izinto ezibonakalisa ixesha elimiselweyo kwezolimo, kubandakanya ubude bemini, imvula, amaqondo njalo njalo. Umzekelo, masijonge ubude bemini. Siyayazi ukuba kwisiqingatha selizwe elisemazantsi, eyona mini inde yeyama-22 kweyomnga uDisemba. Ngeli xesha bekufanele ukuba ke umbona wethu uyakwazi ukubamba konke ukukhanya ukusuka kwimitha yelanga ukuze kungabikho nkcitho. Kufuneka wama-22 kweyomnga ufike kudala izityalo zethu sizityalile khona ukuze umbona wethu ube usima apha emadolweni. Ngeli xesha kanye wenza isigqumathelo, canopy closure. iZimbabwe kwisiqingatha selizwe elisemazantsi esinemvula zehlobo. Uphando eHinton Estate lwabonakalisa ukuba ilahleko ye-120 kilogram yombona kwihektare nganye ngosuku ngalunye yenzeka xa kutyalwe emva kwama-25 kweyeNkanga uNovemba. Oku kwenzeka ngenxa yesizathu sokuxhaphaka kwemini ende. Lo mfanekiso ubonakalisa ngokucacileyo ukwehla kwemveliso kancinci sikubonayo ukusukela kwama-25 kweyeNkanga uNovemba ide imveliso elindelekileyo ibe liqanda ngekaTshazimpuzi uApril. Iinkokheli kwezolimo zentsimi eZimbabwe zicebise ukuba ixesha lokutyala esizweni lisondezwe ixesha ukusukela ekupheleleni kweyomnga liziswe ngaphambili ngeveki nje ezimbini. Olu tshintsho nje lulodwa lokulondoloza luya kusiphinda-phinda isivuno selizwe. Jonga ke uMzantsi Afrika osendaweni engezantsi kuneZimbabwe. Amafama limela esiswini atyala ixesha elininzi emva kwama-27 kweyomnga uDisemba. Oku kuthetha ukuba basemva ngeentsuku ezingama-33, ngamanye amazwi balahlekelwa ngama-33 kwi-120 eekhilogram okanye ngama-3,960 obunzima ngenxa nje yokuba betyale kade. Ukutyala kade kukhubaza abahlelelekileyo ukuze bangazifumani izithembiso zikaThixo zobomi obugqithisileyo. Ukuze ukulungele ukutyala kufuneka wazi ixesha elimiselweyo lokutyala kwindawo yakho yaye usoloko ukulungele ukutyala kwakwiiveki ezintathu phambi kwexesha, hleze imvula ikhawuleze ukuna. Ukulungela ukutyala kuthetha ukuba yonke imingxunya yakho yokutyala yombiwe, izichumiso zigalelwe yaye zogqunywa ngomhlaba ulinganiselwa kwiisentimitha ezintathu. Ukwenza oku udinga iiveki ezintandathu zokomba imingxunya yokutyala ndawonye neeveki ezimbini zokugalela izichumiso kumhlaba ongangehektare. Umzekelo, eMzantsi Afrika, eLesotho, eZambia, eZimbabwe, eMozambique naseMalawi, elona xesha lokutyala liqala ngomhla we-10 ukuya kuma-25 kweyeNkanga uNovemba.
Ujonga eyona mini inde yama-22 kweyomnga uDisemba ndawonye nexesha ekulindeleke ukuba ine imvula. Ngoko ke kufuneka ukulungele ukutyala ekupheleni kweyeDwarha uOktobha. Ngoko ke qalisa ukulungisa imingxunya yokutyala ekuqaleni kweyomSintsi uSeptemba. Kwezi ndawo izinto ezisibonisa ixesha elililo bubude bemini budibene nemvula. Kodwa ke eKenya naseUganda izinto ezibonisa elona xesha lililo yimvula, njengoko bekufutshane nenjiko itropic ekuthiwa yi-equator. Ngoku ke isizathu sobude bemini xa utyala izityalo asibalulekanga. Kwezi ndawo zisembindini weAfrika iimvula ezithatha ixesha elide ziba sekwindla uMatshi kude kuyokuba kweyeKhala. Ngoko ke kufuneka ukulungele ukutyala ukuphela kweyomDumba uFebruwari. Ukuze ukulungele ukutyala ngexesha, qala ukulungisa imingxunya yakho yokutyala ngeyomQungu uJanuwari. Kwiindawo zonke ndawonye neemozulu asikhuthazi ukuba utyale komile. Imini yokutyala ehambelana nobude bemini sisizathu kodwa ayingommiselo, ngoko ke asinakuhamba ngayo ngenxa yokuba iimvula zize kade. Ukutyala komile sisenzo esikuqondo oluphezulu lomngcipheko yaye kunenkcitho njengoba amaxesha amaninzi ufumana imvula eyonele nje ukuba zintshule kodwa ingakwazi ukuthwala izithole ngalo lonke ixesha lokoma. Yaye ulahlekelwa nayimbewu eninzi etyiwa zizilwanyana ezinjengeempuku naziintaka. Njengomfama kufuneka wazi ukuba zeziphi izizathu endaweni yakho ezibangela ukuba ube ngexesha yaye kufuneka ucwangcise ukhokhelwa zizo ukuze ulungele ukutyala ngexesha. Ukususa ukhula ngexesha uthatha umntu osebenza iiyure ezintlanu ngemini kwiintsuku ezisixhenxe ukususa ukhula kwihektare enye xa ukhula ngomlinganiselo ophakathi kwesibini nesiqingatha sentimitha ubude, noxa ukuthatha i-14 leentsuku ukususa ukhula kwakule hektare xa lungangemitha enye. Kodwa ke isigaba sokukhula kokhula ziintsuku ezili-10. Ngoko ke ngexesha elimiselweyo lokuqala lokusiphula ukhula ufumana iintsuku ezintathu zokuphumla. Kodwa umntu wamangomso usemva ngeentsuku ezine emva kokuba esiphule ukhula, yaye akakwazi ukugqiba ngethuba ukususa ukhula ngaphandle kokuba afune abantu bokumncedisa. Oko ke kuzindleko. Ukuba silusiphula ukhula ngexesha elimiselweyo sizawukwazi ukulawula ukhula lwethu yaye lungakwazi ukubela izityalo zethu ezo zinto zibalulekileyo: ukukhanya, ukufuma, izondlo nendawo. Xa sisa kwiveki ezayo into ebifanele ukwenziwa namhlanje ikhubaza izityalo zethu ndawonye nengeniso. Ngoko ke kufuneka sisuse ukhula ngexesha elimiselweyo. Inyathelo ngalinye lendlela yokwenza linommiselo wokwenza ngexesha apha kulo. Kuquka ukulungisa imingxunya yokutyala, ukugalela izichumiso, ukutyala, ukuxabangela, ukupha, ukondla izityalo, isihlandlo sokuqala nesesibini, ukususa ukhula, ukuvuna nokuwisa indiza konke. Emazantsi eAfrika, amaxesha okuvelisa: ukulungisa imingxunya yokutyala kweyomSintsi uSeptemba, ukufaka izichumiso kweyeDwarha ngoOktobha, linda imvula eyaneleyo ekuqaleni kweyeNkanga uNovemba. Ukuba uyifumene eyaneleyo, tyala ngomhla we-10 kweyeNkanga uNovemba. Ukususa ukhula okokuqala ngowama-20 kweyeNkanga. Ukupha ngokuqala kweyomnga uDisemba. Ukondla izityalo ngaphezulu yokuqala ngeyesi-3 kweyomnga kuDisemba. Ukususa ukhula ngowesi-7 kweyomnga nguDisemba. Ukususa ukhula ngowama-20 kweyomnga uDisemba. Ukondla izityalo ngaphezulu ngesi-ke kumhla wokuqala kweyomDumba uFebruwari. Yenza ikhompost phakathi kweyomDumba uFebruwari. Ukususa ukhula lokugqibela phakathi kweyoKwindla uMatshi. Ukuvuna kwekaTshazimpuzi uApril. Ukuwisa amadiza ngekaCanzibe uMeyi.
Bona kwisikhokhelo esinika uqokelelo lwamaxesha afanelekileyo okuvelisa kwindawo ekufutshane nawe. Emgangathweni ophezulu. Yonke into uThixo ayenzayo yenziwa ibe semgangathweni ophakamileyo. Imigangatho yakhe egqwesileyo yaqala ukubonakala endalweni kwiGenesis isahluko sokuqala, apho yena wadala waze wawuhlola umsebenzi wakhe, waze wavakalisela ubalo ukuba ke kuhle. Masikhe siphonononge inxalenye yendalo kaThixo. Ezukileyo konke okwenziwe ngumdali kulungile. Genesis 1 isahluko sokuqala, umqolo wokuqala. Ekuqalekeni uThixo wadala amazulu nehlabathi. Ke ehlabathini kwakusenyanyeni kuselubala, kwakumnyama phezu kwamanzi enzonzobila. Umoya kaThixo wafukama phezu kwamanzi lawo. Wathi uThixo, makubekho ukukhanya. Kwabakho ke ukukhanya. Wakubona ke uThixo ukukhanya ukuba kulungile. Wahlula uThixo phakathi kokukhanya nobumnyama. Wathi uThixo, ukukhanya yimini, wathi ubumnyama bubusuku. Kwahlwa, kwasa, yangumhla wokuqala. Wathi uThixo, makubekho isibhakabhaka phakathi kwawo amanzi, sibe ngumahlulo okwahlula amanzi kumanzi. Wasenza uThixo isibhakabhaka, wawahlula amanzi angaphantsi kwesibhakabhaka kuwo amanzi angaphezulu kwesibhakabhaka. Kwaba njalo. Wathi uThixo, isibhakabhaka ngamazulu. Kwahlwa, kwasa, yangumhla wesibini. Wathi uThixo, amanzi angaphansi kwamazulu makahlanganiselwe endaweninye, kubonakale okomileyo. Kwaba njalo. Wathi uThixo, okomileyo ngumhlaba, wathi intlanganisela yamanzi zilwandle. Wabona uThixo ukuba kulungile. Wathi uThixo, umhlaba mawuphume uhlaza, imifuno evelisa imbewu, imithi yeziqhamo, enza iziqhamo ngohlobo lwayo, embewu ikuyo emhlabeni. Kwaba njalo. Umhlaba waphuma uhlaza, nemifuno evelisa imbewu ngohlobo lwayo, nemithi enza iziqhamo, embewu ikuyo ngohlobo lwayo. Wabona uThixo ukuba kulungile. Kwahlwa, kwasa, yangumhla wesithathu. Wabona uThixo ukuba kulungile. Wathi uThixo, makubekho izikhanyiso esibhakabhakeni samazulu, zibe ngumahlulo wokwahlula imini kubusuku, zibe zezemiqondiso, zibe zezamaxesha amisiweyo, zibe zezemihla neminyaka, mazibe zizikhanyiso esibhakabhakeni samazulu, zikhanyise ehlabathini. Kwaba njalo. Wenza uThixo izikhanyiso ezikhulu zazibini, esona sikhulu isikhanyiso ukuba silawule imini, esona sincinane isikhanyiso ukuba silawule ubusuku. Wenza neenkwenkwezi. Wazibeka uThixo esibhakabhakeni samazulu ukuba zikhanyise ehlabathini, zilawule imini nobusuku, zahlule ukukhanya kubumnyama. Wabona uThixo ukuba kulungile. Kwahlwa, kwasa, yangumhla wesine. Wathi uThixo, amanzi la makanyakazele inyakanyaka, imiphefumlo ephilileyo, zithi neentaka ziphaphazele ehlabathini esibhakabhakeni sezulu. Wadala uThixo ominenga mikhulu, nayo yonke imiphefumlo ephilileyo enambuzelayo, awanyakazela ngayo amanzi ngohlobo lwayo, neentaka zonke ezinamaphiko ngohlobo lwazo. Wabona uThixo ukuba kulungile. Wasikelela uThixo esithi, qhamani nande, niwazalise amanzi aselwandle, zithi intaka zande ehlabathini. Kwahlwa, kwasa, yangumhla wesihlanu. Wathi uThixo, umhlaba mawuphume imiphefumlo ephilileyo ngohlobo lwayo, izinto ezizithozine, nezinambuzane, nezinto eziphilileyo zomhlaba ngohlobo lwazo. Kwaba njalo. Wenza uThixo izinto eziphilileyo zomhlaba ngohlobo lwazo, nezinto ezizithozine
ngohlobo lwazo, nazo zonke izinambuzane zomhlaba ngohlobo lwazo. Wabona uThixo ukuba kulungile, wathi uThixo, masenze umntu ngokomfanekiselo wethu, ngokufana nathi. Mababe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle, nasezintakeni zezulu, nasezintweni ezizizitho zine, nasemhlabeni wonke, nasezinambuzaneni zonke ezinambuzela emhlabeni. Wamdala ke uThixo umntu ngokomfanekiselo wakhe, wamdala ngokomfanekiselo kaThixo, wadala indoda nenkazana. Wabasikelela uThixo wathi kubo, qhamani, nande, niwuzalise umhlaba, niweyise, nibe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle, nasezintakeni zezulu, nasezintweni zonke eziphilileyo ezinambuzelayo emhlabeni. Wathi uThixo, yabonani, ndininike yonke imifuno evelisa imbewu esemhlabeni wonke, nayo yonke imithi eneziqhamo zemithi evelisa imbewu, yoba kukudla kuni. Nezinto zonke eziphilileyo zomhlaba, neentaka zonke zezulu, nezinambuzane zonke ezisemhlabeni ezinomphefumulo ophilileyo, ndizinike yonke imifuno eluhlaza ukuba ibe kukudla. Kwaba njalo. Wakubona uThixo konke akwenzileyo, nako kulungile kunene. Kwahlwa kwasa, yangumhla wesithandathu. Agqitywa ke amazulu nehlabathi nawo wonke umkhosi wezo zinto. Wawugqiba ke uThixo ngomhla wesixhenxe umsebenzi wakhe awenzayo, waphumla ngomhla wesixhenxe kuwo wonke umsebenzi wakhe awawenzayo. Wawusikelela uThixo umhla wesixhenxe, wawungcwalisa, ngokuba waphumla ngawo kuwo wonke umsebenzi wakhe awawudalayo uThixo wawenza. Yiyo ke le nto inzala yamazulu nehlabathi ekudalweni kwezo zinto, mini wenza uYehova uThixo ihlabathi namazulu. Kwaba seRoma isahluko sokuqala umqolo ngo-20, kuba kwasekudalweni kwehlabathi iindawo zakhe ezibe zingenakubonwa zibonwa kakuhle, ziqondeke ngezinto ezenziweyo, kwa amandla akhe angunaphakade nobuthixo bakhe ukuze bangabi nakuziphendulela. Umnqweno kaThixo ngokuba abantwana bakhe babonakalise uzuko lwakhe, kodwa oku akunokwenzeka ngaphandle kokuba siguquke kwiindlela zethu ezigwenxe ezikhokhelele ekubeni singaboni. Xa sinikela bomi bethu kubukhosi bukaYesu Kristu yaye sihambe naye, uyaqalisa ukuzityhila kuthi ngeendlela ezinkulu ngokuba nkulu kunakuqala. Sifunda ukuyixabisa indalo kaThixo yaye siyikhathalele, sibone iindlela zakhe yaye sizenze ngohlobo esimbona esenza ngalo yena. Sinqamanisa amaxesha wethu nexesha elimiselweyo lakhe yaye silandele imigangatho yakhe yokugqwesa nakweyiphi na into esiyenzayo. Xa uzuko lukaThixo lutyhilwa ngolu hlobo, lukhokhelela ekuhlangulweni, ekuguqulweni kobomi ndawonye nesiqhamo esigqithisileyo. Ndiyakholelwa ukuba ungasazi isimo sentliziyo yomntu ngokujonga indlu yakhe. Ukuba indlu nguqhusarha, ibonakalisa isimo sentliziyo yakhe. Kwelinye icala, ukuba indlu yakhe icwalile oku kukanotaka kodwa uyabanda umnini wayo yaye abukho bubele, ikwabonakalisa isimo sentliziyo. Njengamafama, umhlaba esiwulimayo sisiboniso somsebenzi wethu. Ukuba umhlaba ulimayo uyitiphu egcwele amacanca neenkunkuma ekwindawo yonke, ibonakalisa isimo sentliziyo yakho. Ukuba indawo emile izityalo ikwimeko embi engalungaleliswanga, enemiqolo ekekeleyo nezityalo ezingomelelanga, ibonakalisa ukuba awukhathalelanga umhlaba wakho wokulima. Ukuba umhlaba wakho uxazalala yaye awulungelelanisanga ukuze ume ngendlela eyiyo, injani imeko yentliziyo yakho? Ukulima ngendlela kaThixo kuvumela ukuba sithathe umhlaba okwisimo esixazalala nongenalungelelwano, similisele igunya lethu phezu komhlaba khona ukuze kutyhileke uzuko lukaThixo ngomsebenzi wezandla zethu. Umkhombandlela kaThixo nokwakha kuqala ngezantsi kuye ngasentla, umqolo phambi komnye umqolo, ummiselo emva komnye ummiselo. Kuko okusenza similisele ulungelelwaniso lukaThixo emhlabeni wethu. Xa sikwenza oku, iteren yintambo nje emangalisayo, kodwa isisixhobo sokulungelelanisa ukuze similisele imigangatho ephakamileyo efunekayo xa ulima ngendlela kaThixo. Ezi ntambo kuthiwa yiteren
zisetyenziselwa ukuphawula imingxunya yokutyala yaye zinika imigangatho ephakamileyo yokumilisela ubungakanani bezityalo ezindaweni zazo. Xa sifika kubahlali bengingqi, into yokuqala esisiboniso abaqeqeshi kufuneka bayenze namafama kukubancedisa ekwenzeni ezabo intambo. Qiniseka ukuba ubude bentambo yi-terrain bungangomhlaba ulimayo okanye ayikho ngaphantsi kwama-50 emitha, yenziwe ngento enganwebekiyo. Thatha ixesha ke uqinisekisa ukuba amaphawu abekwe phaa kuma-60 esentimitha okuqelelana. Phinda uqiniseke ukuba abantu bagoduka emva kokuqeqeshwa nama-75 esentimitha entonga esisiphawuli khona ukuze benze imiqolo eqelelene ngokwesicwangciso. Esi sicwangciso senza imiqolo engekho goso, imiqolo engaphakathi engekho goso kanye nale ixwesileyo. Le milinganiselo mibini ekuma-60 nama-75 esentimitha isinika u-22,222 emingxunya kwihektare nganye. Kukho le ntetho yobulumko ethi awukwazi ukulondoloza ongenamlinganiselo wako. Wonke umfama olima ngendlela kaThixo kufuneka lazi ngqo inani lemingxunya anayo, ngokuba oku kubonisa ubungakanani bezichumiso ezifunekayo. Inani lemingxunya lelona ligqibeleleyo kunomlinganiselo womhlaba. Isigaba esilandelayo esibalulekileyo xa sicwangcisa umhlaba ngokusemgangathweni kukusebenzisa izinti zesigxina ukuze uqiniseke ukuba utyala emngxunyeni omnye ngqo unyaka nonyaka. Ukubekwa kwezi zinti kulo mhlaba wokulima ulapha ngasentla uze uphinde emva kwemiqolo engama-20 rhoqo kuyakwenza ulandele ngokodwa umkhombandlela udingayo ukuze ukwazi ukulawula ukuhamba-hamba xa ulima umhlaba omncinci nokufikelela kumgangatho phezulu owegqitha nayiphinda ifama yezoshishino. Abasaqeqeshwayo abaninzi baye bangazi nokuba umgangatho obonakaliswe kwindawo enesitiya esinkcenkceshelwa ngendlela egqibeleleyo ukuba kungakwazi ukufikeleleka kuwo kumhlaba ongangentsimi. Masijonge eZimbabwe naseMalawi, umzekelo wemigangatho ephezulu ekufikelelwe kuyo kukumhlaba ongangentsimi olinywa ngendlela kaThixo. Ndiyazazisa kuni, ndingu-Make Sure Mchenge, olu lusapho lwam. Sisebenza sisonke njengeqela elinye. Ukuba wenza yonke into kumgangatho phezulu, uThixo uza kusikelela. Yiyo loo nto ubona esi sityalo sihle kangaka, kungokuba sisenze ngokomgangatho ophezulu. uDixon Shuwali uyinkokheli ekhuthazayo, uye wandifundisa okuninzi kule minyaka. Ndisoloko ndikhuthaza amafama ukuba adibane babe yimbumba yabantu abahlanu endaweni khona ukuze bathandaze, bacebisane yaye bancedisane ekulimeni ngendlela kaThixo. uDixon unoomama ababini abadala nababuthathaka kwimbumba yakhe abathi babancedise beyile ntlanganisela ekwenzeni isicwangciso somhlaba wabo ongangentsimi. Bamilisela iseko ngentambo yokulinganisela ama-60 esentimitha kwizinti zesigxina baze bombe yonke imingxunya esemqolweni wokuqala. Baze bombe yonke loo mingxunya esemqolweni iqelelene ngama-75 esentimitha besihla ngecala lentsimi kunye nemingxunya eli-10 enqumla ukuthambeka komhlaba bamane bekuphinda-phinda oku. Emva koko babeka intambo yomlinganiselo yi-terrain kwakhona kwimiqolo eli-10 qho baze bombe imingxunya enqumla ukuthambeka komhlaba. Xa sele begqibile benze isicwangciso esinolungelelwano lwemingxunya eqelene ngemiqolo eli-10 nemiqolo elapha phakathi eqelelene nge-10 baze oomama abadala bathathe ngokuvala izikhewu. Amalungu ale mbumba awanalo ixesha lokulungisa umhlaba wabo ongangentsimi wonke, kodwa xa besenza oku bavumela abadala nababuthathaka ukuba nabo bahambe entsikelelweni yokwenza izinto ezisemgangathweni ophezulu. Oku kufanele kubenelisa uThixo xa ebona becingela abo babuthathaka nokuba bezithoba ngokulungiselela abanye ngokuzinikela okupheleleyo. Le yindlela kaThixo, ukuphuma siye kwabanye
noko sinako yaye sinikele singalindelanga kufumana nto eza kubuyela kuthi. Ukutyala ke kuma-60 centimeter nama-75 centimeter isicwangciso semgangathweni ophezulu nasemingxunyeni eminye unyaka nonyaka ayenzelwa ukunika umfanekiso ogqibelelo, kodwa yenzelwa izizathu ezilungileyo ezibandakanya izondlo ezishiyeke kwizityalo zonyaka ophelileyo zingafunyanwa lula kwizityalo ezilandelayo. Isimo somhlaba siyathamba yaye kube lula ukusebenza. Iingcambu ezibolileyo zezityalo zangaphambili zenyusa umgangatho wokuchuma komhlaba zize zishiye nentunjana apha emhlabeni khona ukuze iingcambu zikhule lula yaye zenyuse izinga lokufunxwa kwamanzi ngumhlaba. Ukugangatheka okwenziwa ziinyawo okanye izixhobo kwenzeka apha phakathi kwemiqolo kuphela. Izinga eliphantsi lokuphazamiseka komhlaba uphakathi kwezityalo lithoba ukukhula kokhula. Ngaphandle koku sikuxhamlayo xa umgangatho uphezulu, inani lombona elingama-44,444 emva kokuba sityale iinkozo ezintathu emngxunyeni saze sazicutha sashiya zambini emva kokuba zintshulile, inengeniso enkulu. Seyibonakalisiwe into yokuba izityalo ezingama-44,444 kwihektare nganye linani eligqibeleleyo phantse kuzo zonke iingingqi ezinesimo sezulu yendalo. Kulapho imveliso ikolona qondo luphezulu kakhulu kumhlaba ongekho phantsi konkcenkceshelo ngemibhobho. Xa kugcinwa le migangatho, amafama aza kufumana amathuba amahle kakhulu okuvelisa imveliso elindelekileyo ekuqondo eliphezulu. Ukuba ulivila uye watyala izityalo ezimbini kuphela emngxunyeni emva kokuba kukho ezingantshulanga nezitshatyalaliswe zizilwanyane, uya kuphela unezityalo ezilinganiselwa kuma-33,000 kwihektare nganye. Oko ke yilahleko enkulu kakhulu. Ukuba ucinga ukuba ukucutha izityalo ngumsebenzi omkhulu uze uzishiye ezi zingadingekiyo, uya kuphela unezityalo ezilinganiselwa kuma-55,000. Noku ke kukhokhelela kwilahleko eninzi ngenxa yokuphangelana okuninzi ezityalweni. Umgangatho phantsi ubangela ukuba abantu balahlekelwe kokuninzi. Abaninzi abangamahlwempu bajula imbewu emingxunyeni bengalazi inani lembewu abalityalileyo okanye ukuqelelana kwayo. Ukuqala kwisinye, isibini, isithathu, isine, nesihlanu, isithandathu, isixhenxe nesibhozo, zonke ezi ndiza zombona ziyaphangelana ngokukhanya, izondlo namanzi. Ithuba lokuba enye yazo inike isikhwebu esemgangathweni omhle alikho. Oku kungathembeki hayi akuniki zuko kuThixo tu phaya emasimini, kubangela uba ke bahlale bephantsi kwedyokho yobuhlwempu. Ukugcina indawo esilima kuzo zingenakhula unyaka lo wonke ngomnye ummiselo womgangatho phezulu ekufuneka sigxile kuwo. Ukhula lwehagu olunye, i-Amaranthus hybridus, olusisityalo lungavelisa imbewu ezingama-900,000. Cinga ke ukuba ibhedi yale mbewu eveliswe kwihektare xa ziye zayekwa zaphuma imbewu. Masenze izinto ezisemgangathweni ophezulu yaye siqiniseke ukuba asiyivumeli ibhanki yokhula iphuhle ngokuba siluncuthule ukhula ngoku luseluncinci yaye singaluvumeli ukuba lwenze imbewu. Mhlawumbi uyabukhumbula ubungqina bukaDixon ngonyaka wakho wokuqala wokulima ngendlela kaThixo, waye wadibana nembalela enkulu waze wafumana iingxowa ezintlanu nje kuphela. Kodwa ke xa kuthelekiswa nabantakwabo abangazange bafumane nengxowa le enye, waye wenza kakuhle kakhulu yaye abantu abaninzi endaweni yakhe baqalisa ukubuza imibuzo. Ongakwaziyo kukuba kwangalaa nyaka wokuqala wayengenayo tu ingubo kaThixo, waze ke wasika iingcongolo emlanjeni weza nazo, waze wombathisa okulinganiselwa kuma-20-30 eemitha okanye 600 eemitha ezidibeneyo kumhlaba ulinganiselwa kwi-47,000 square meter xa uwonke. Noxa ke okuli-13 kwikhulu kuphela kulo mhlaba
Apho ingubo kaThixo yombathise ngokugqibeleleyo ngokusemgangathweni, imveliso yaba zingxowa ezine xa kuthelekiswa nengxowa nje enye ephume kulo mhlaba wonke ushiyekileyo. Umlinganiselo walo mhlaba apho ingubo kaThixo ibikhona uvelisa nga-27 ngaphezulu kwale ndawo engenayo ingubo. Amaxesha amaninzi ndidibana namafama alima ngendlela kaThixo axoxa ngemeko yabo yempumelelo ephakathi kokuncinane nokukhulu. Ndithi ndakuva kumhlaba wabo ndifike kungekho ngubo baze beze nezizathu ezininzi zokuzikhusela ukuba kutheni ingekho. Ukulima ngendlela kaThixo ayikokulima ngendlela kaThixo xa kungekho ngubo. Umgangatho wokugqwesa ngengubo kaThixo kukombathisa ngaphezu komhlaba ngokugqibeleleyo. Kuvavanyo lwabantu abangamafama, isabelo sokombathisa ingubo kaThixo sinikwa elona nqanaba liphezulu kunako konke okuqulethwe kuvavanyo lwethu. Njengoko yeyona nto ibaluleke kakhulu ukuba na-30 kwikhulu ombathisileyo yaye wenza yonke into kakuhle, usephakathi endleleni. Yiza nengubo yokombathisa unyaka lo wonke, okanye utyale izityalo oza kombathisa ngazo, okanye ukhusele umhlaba wakho kwizilwanyana ezitya ingca. Yenza ufanele ukuba mawukwenze ude ufikelele kulo mlinganiselo wokombathisa ngokugqibeleleyo ngokukhawuleza. Ngokwesiko lethu elidala ke siya sasamkela esi sipho suka kuThixo. Ngoku lixesha lokuba thina singamafama sinike le nto yexabiso, indawo eyiyeyayo kwiifama zethu kwakhona, sombathise umhlaba wethu ngengubo kaThixo ngokomgangatho kaThixo asibonise wona endalweni yakhe. Inkuthazo yam kumntu ngamnye oqeqeshela ukulima ngendlela kaThixo kukuba angagwebi kulo mba womgangatho ophakamileyo, kodwa abe nenceba yaye abone umgangatho ogqibeleleyo njengohambo lwabafundi bakaYesu. Imigangatho egqibeleleyo esiyibekayo imiliselwe nzulu kubabalo lweNkosi uYesu Kristu, hayi ekwenzeni into engenachaphaza. Njengoko uKristu waqala wasithanda sisengaboni, wasibizela kuye waze wabhala amagama wethu encwadini yobomi. Wahlawula owona mvuzo ngathi khona ukuze silazi ubabalo lwakhe nenceba size sibizwe ngegama lakhe. Ayikho into ebesinokuyenza ebesinokusilungiselela ezinyweba. Kufuneka sithobeke ngokupheleleyo sicele uThixo asinike wakhe umkhombandlela nesikhokhelo, yaye akhuthaze onke amafama alima ngendlela kaThixo ukuba aqalise olu hambo luya kwinjongo yakhe yokubuyekeza umhlaba wethu. Umzekelo omhle phakathi kokugqibela nokungenachaphaza ukwizichumiso. Umfama ngamnye makagalele izichumiso ngokugqithisileyo njengenxalenye yezinto zikaThixo ongumnini into zonke. Umhlaba osisiduli usinika imveliso ekwiqondo oluphantsi xa isayanyaniswa nezinye izichumiso. Kodwa ke xa uthembekile kokuncinane onako, uThixo uza kongezelela kuwe. Umgangatho phezulu kwizichumiso ubonwa ngomlinganiselo ogqibeleleyo nomthamo ugalele emngxunyeni, hayi uhlobo lwesichumiso osebenzisayo. Yinkcitha xesha ukwenza umlinganiselo wemveli uthelekisa nemveliso yezinye izichumiso. Kunyaka wesibini, laa mfana ebesebenzise umhlaba osisiduli njengesichumiso sasemazantsi ifanele ukuba ikhomposi yabo sele ilungile. Yona inemveliso elindelekileyo engaphezulu yaye ayenziwa ngamali. Kunyaka wesithathu angaphinda asebenzise ikhomposi njengesichumiso asifaka ezantsi emngxunyeni, aze asebenzise inxalenye yengeniso ekuthengeni isichumiso sangaphezulu esiyi-urea. Kunyaka wesine angaphinda asebenzise ikhomposi ibe sisichumiso asifake ezantsi emngxunyeni, aphinda asebenzise inxalenye yengeniso athenge izichumiso ze-urea ezimbini. Olu luhambo lokugqwesa apho ukuthembeka kukhokhelela kukonyuswa komgangatho nemveliso. Umlinganiselo ngamnye wemigangatho egqibeleleyo ibekelwe ukuba silungelwe, hayi ukuba senze okungenachaphaza. Yonyulwe ngendlela eyiyo khona ukuze umhlaba wakho wenze ingeniso elingabhangiyo. Amafama amaninzi anentloni kakhulu nokokuba azibize ngokuba ngamafama, ngokuba emehlweni abo ukulima ngowona msebenzi ophantsi kakhulu. Kodwa xa beqalisa belima ngendlela kaThixo, baqalisa ukugqwesa.
bondle usapho lwabo, benze ingeniso elingabhangiyo baze bonyuse inhloko zabo. Lifama zabo zikhangeleke zinhle yaye zibe ngumzekelo kubantu bengingqi. Baye bazinikele bengazukuvuzwa baxhobisa abanye yaye ngenxa yobunkokheli obusisicaka baye behlonitshwa ngakumbi nangakumbi yaye kukhethwe bona ngabantu bengingqi. Olu hambo luya kwimigangatho kaThixo yokugqibelela ikhokhelela kuzuko lukaThixo olutyhilwa entliziyweni zabantwana bakhe nasemhlabeni. KwabaseKolose isahluko 3 umqolo 23 nako konke enisukuba nikwenza kusebenzeni ngokwasemphefumlweni kunge kukwinkosi akukhona kubantu. Inkcitho engephi. Eyona ndawo ibonakalisa ngokodwa uYesu esenza inkcitho engephi eBhayibhileni ibonakala xa kusondliwa amakhulu 5. uMateyu isahluko 14 nevesi 14. Ephumile ke uYesu wabonwa into eninzi yabantu, wasikwa imfesane ngabo, wayiphilisa imilwele yabo. Kuthe ke kwakuhlwa beza kuye abafundi bakhe besithi, le ndawo iyintlango, kanjalo ilixa liselidlule, zindulule izihlwele zimke ziye emizaneni yazo zizithengele ukudla. Kuthe ke kubo uYesu, akufuneki ukuba zimke, zipheni nina zitye. Bathi ke bona kuye, asinanto apha ingezizo izonke 5 neentlanzi 2. Wathi ke yena, ziziseni kum apha? Wathi izihlwele mazingqengqe phantsi engceni. Wazithabatha izonka zo5 neentlanzi 2, wathi ekhangela ezulwini wasikelela, waqhekeza, wazinika abafundi zonke ezo. Ke abafundi banika izihlwele, badla bonke bahlutha, basusa amaqhekeza seleyo zali12 izitya zizele. Ke kaloku abo babesidla babengamadoda kumawaka 5 ngaphandle kwabafazi nabantwana. Le mbali yalo mmangaliso ithethiwe amaxesha amaninzi, kubonakaliswa amandla amangalisayo kaYesu ndawonye nokulawula. Kodwa ndiyamangaliseka xa ndicinga ukuba ingaba mangaphi amaxesha akuveza ukuqokelelwa kwenkcitho kule mbali. Ingxelo yokuba baqokelela iingobozi ezili12 zokutya okushiyekileyo ibonakalisa ngokucacileyo ukuba umntu unenkcitho. Sizilahlela ecaleni izinto esingazidingiyo ngelo xesha, nokuba ziza ngommangaliso onomqondiso ongaka. Ukuba sijonga kwizinto ezisijikelezileyo elizweni namhlanje, sibona lo mkhwa wenkcitho emntwini ubonakala ngokuphandle. Izipho ezininzi zikaThixo kuthi thina abantwana bakhe ziyachithwa yaye unayo ingxaki noku uThixo. Kufuneka isimilo sethu sakhiwe nguye khona ukuze siguqulwe side sibe nokufana naye kakhulu. Kufuneka sifunde ukuba kubalulekile ukuba sibe nenkcitho engephi. uYesu wathi, ndenza kuphela oko ndikubona uBawo wam osemazulwini ekwenza. Xa eqokelela inkcitho yamaqhekeza esonka neentlanzi ebezilahliwe yaye esenza inkcitho engephi, uYesu wabonakalisa enye imfihlelo yesimilo sikatata wakhe. Umntu unenkcitho, uThixo wenza inkcitho engephi. Kwindalo kunintsi okubonisa olu phawu lukaThixo onenkcitho engephi esingakwaziyo ukungaliqwalaseli. Amandla okuqhuba zonke izigaba zenkcitho engephi kwindalo aziswa lilanga. Imitha emifutshane yelanga enobushushu ingena apha emoyeni, itshise ilwandle nomphezulu womhlaba, ityhilize imisinga yamanzi nomoya, iphinde ibe kwasiseko sesimo sezulu. Le mitha yelanga mifutshane iye ibuyele esibhakabhakeni sele iyimitha emide ebonelela ngobushushu kuzo zonke iintlobo zobomi ukuze zibe sendaweni ezilungeleyo ukuze ziphile. Ubushushu budala ukunyuka kwamanzi aye esibhakabhakeni asuka elwandle, emadamini amakhulu nemilambo ndawonye nokunyuka kwalawo asemagqabini ezityalo. Konke oku kunegalelo
Kukufuma kwesibhakabhaka okuye kuphole njengoko kunyukela emajukujukwini kwenze amafu aze ugqibeleni ibe imvula. Kwezi zigaba zamanzi ayikho inkcitho yamanzi. Imvula enethayo inamandla anqandwa ingubo kaThixo ndawonye nazo zonke iintlobo zobomi ezisemhlabeni ize ingene iyotshwe emazantsi kumanqwanqwa omhlaba nenkcitho engephi yamanzi abalekayo. Yaye nezindawo ziphantsi komhlaba zigcina amanzi enzulwini ngaphantsi kwetafile yamanzi ndawonye nebala elikhulu lomkhenkce kule ngingqi kweyona ndawo iphakamileyo apha elizweni egcwele umkhenkce, nazo zigcina amanzi ixesha elide ziwagcinela kwa ezi zigaba zamanzi. Akukho nanye inkcitho kule ndlela. Le yindlela kaThixo. Izityalo zithatha i-carbon dioxide zize zisebenzise amandla emitha yelanga emifutshane zenze i-carbohydrates, ize ke yona i-oxygen iphume njengemveliso elandelayo. Le ndlela ke yokuvelisa ibizwa ngokuba yi-photosynthesis, yaye isiseko sobomi bonke obusemhlabeni. Ngaphandle kwale mveliso idalwe nguThixo ye-carbohydrates eziphuma kwi-carbon dioxide, abukho ke ubomi obebuza kuba namanqwanqwa apho ukuphila kwakhelwa khona. Izilwanyana neentaka zitya izityalo kweli khonkco lokutya, zisebenzisa amandla eziwafumana kwi-carbohydrates zize zikhuphele apha emoyeni i-carbon dioxide njengemveliso elandelayo. Enye i-carbon esezilwanyaneni ingena emhlabeni xa zikhupha ilindle okanye xa zifile, yaye noku kuza kufumana indlela yokubuyela kwizigaba. Izityalo ezifileyo ziza kuboliswa intsholongwane nokungunda zize zikhuphe i-carbon dioxide ibuyele kwizigaba. Yaye nezityalo ezifileyo ebezingcwatywe zizikhukhula okanye yinyikima xa umhlaba uphuma isidudu esitshisayo okanye ngeentshukumo zomhlaba, kwenzeka ioli yezityalo esiyisebenzisa ngamandla okuhambisa ubuchwepheshe beli lizwe lethu liphucukileyo. Nothing gets wasted. Akukho nanye into eyinkcitho. UThixo kubulumko bakhe obumangalisayo ucwangcise indalo yakhe ngendlela yokuba kubekho izigaba kuzo zonke iintlobo zobomi, zibe nonxibelelwano xa zizonke kulungelelwano olugqibeleleyo khona ukuze kungabikho nanye inkcitho. Uzuko lukaThixo libonakala ngokucacileyo kwindalo yakhe. Ukuba nje kukhe kwakho ukungenelela kolu lungelelwano lugqibeleleyo, izigaba zobomi ziyaphazamiseka, yaye kuthatha amakhulu eminyaka ukuze kubekho ulungelelwano, ukuze kubuyiselwe ukugqibelela. Ukushatyalaliswa kwamahlathi ngowona mzekelo ohambelana nokushatyalaliswa kolu lungelelwano. Umntu urhala kakhulu yaye uyathatha angaphinde abuyisele. Awukho umzekelo ongcono obonakalisa oku kurhala kunezinga eliphezulu lokushatyalaliswa kwemithi eyomeleleyo eAfrika. Amahlathi ashatyalaliswa ngokugecwa ndawonye nokutshiswa kwezolimo, kwenziwa amalahle, iinkuni zokubasa ndawonye neepali ezisiwa kwamanye amazwe. Kwilizwekazi Afrika lilonke ziyabonakala iimpawu zamahlathi ayekade emahle kodwa ngoku ngamafusi amahlahla nokhula olungaqhelekanga. La mahlathi engingqi endalo abuthathaka alilifa negugu lelizwe lethu, yaye besifanele uba siwagcine siphinde siwakhusele sisenzela isizukulwana esizayo. Singawatshabalalisi ngenxa yengeniso yemali yexesha elifutshane. U-FAO uthi silahlekelwa zizigidi ezili-13 zeehektare zamahlathi endalo ngonyaka kumhlaba wonke. Kule minyaka ilikhulu igqithileyo, ngaphezulu kwesiqingatha samahlathi omhlaba wonke okanye kulinganiselwa kwizigidi ezingama-800 zeehektare ezitshatyalalisweyo, yaye izinga lokutshabalalisa amahlathi liyonyuka minyaka le ndawonye nemfuno elizweni jikelele zomhlaba wezolimo, imithi ndawonye neenkuni zokubasa. Ngaphandle kwexabiso elindelekileyo lokubonelela ngekhaya elikhuselekileyo kwindawo yeengingqi zethu ebandakanya izityalo, iintaka, izilwanyana nezinambuzane, amahlathi anendima ebaluleke kakhulu xa sijonga kwixesha elide. Ukugcinwa kwawo kubaluleke ngeyona ndlela kuzinziso lwesimo sezulu, kubandakanye eyelizwe kunye nelizwe jikelele.
Ukutshatyaliswa kwamahlathi lube negalelo kwintlekele ekwezendalo yaye imeko iye ibambi kakhulu yonke imihla ngenxa yokuba umntu enenkcitho yalendalo yexabiso. Okokuqala, imitha yokukhanya emifutshane esuka elangeni ihlaba emhlabeni endaweni yokuba ibanjwe ngamagqabi ehlathi. Oku kukhanya bebukade buphuhlisa ngoku yinkcitho. Oku kukhanya kuyinkcitho bubetha emhlabeni buyimitha emide yelanga edlala indima yokufudumalisa konke ukujikeleza umhlaba. Okwesibini, izinga le-carbon dioxide esibhakabhakeni liyonyuka ngenxa yokuba incinci photosynthesis eyenzekayo nangenxa yokutshiswa kwemfungumfungu yendalo. I-carbon dioxide i-greenhouse gas ngoko ke ifunxa kakhulu imitha emide yelanga. Oko ke kubangela ukonyuka kwamaqondo obushushu esibhakabhakeni. Umlinganiselo we-carbon dioxide wonyuke ngaphezulu kwekhulu kwisigidi ngasinye okanye ngama-35 kwikhulu. Oko kwaqala imizi yophuhliso, Industrial Revolution, nge-19th inkulungwane. Isigaba sokuqala esingama-50 kwisigidi ngasinye sithathe iminyaka engama-200, kodwa esi siqingatha sokugqibela sokonyuka sama-50 kwisigidi ngasinye senzeke kwiminyaka nje engama-33. Okonyuka kwenziwa kakhulu kukutshatyalaliswa kwamahlathi ndawanye nokutshiswa kwamalahle, ioyile okanye iigesi zendalo. Indima edlalwa kukutshatyalaliswa kwamahlathi kubushushu belizwe lonke ayingeze ibethwe ngoyaba. Okwesithathu, amahlathi engingqi endalo adlala indima enkulu ekuziseni imvula esebenzisana nengubo kaThixo aze emva koko akhuphe ukufuma bubuyele esibhakabhakeni ngendlela egqibeleleyo aze onyuse umlinganiselo wokufuma esibhakabhakeni kuze ke ngoku kunethe enye imvula. Ukutshatyaliswa kwamahlathi kuvunyiwe ukuba ngoyena nobangela omkhulu wokoma kwimozulu, ukucutheka kwemvula, izantyalantyala zempuphuma ndawonye nokukhukuliseko umhlaba oluphezulu. Lo mzekelo wokutshatyaliswa kwamahlathi ubonakalisa ukuba indalo kaThixo ihlanganiswe ngobunono ndawonye nokuba umntu urhala kanjani iphinde inkcitho yakhe ibe nokutshabalalisa isicwangciso sikaThixo. Le ntlanganisela ibuthathaka yamahlathi nendawo yazo yendalo iyakuthatha amakhulu eminyaka ukuze ibuyele esimeni sayo ukuba iyakuze inikwe lo thuba. 750 ezigidi zehektare ezishiyekileyo zehlathi zizonke zenza i-photosynthesis yonke le mihla, zinendima enkulu ezidlalayo kolu lungelwaniso lugqibeleleyo yaye oku kugxininisa imfuneko yokuba siwakhusele ngamandla. Amaqumrhu anomehluko amaninzi elizweni lonke afaka ifuthe elichasene nokutshatyalaliswa kwamahlathi aze akhuthaze ukutyalwa kwemithi. Kufuneka sihambise lo myalezo emzimbeni kaKristu khona ukuze asibone singababoneleli abalungileyo bendalo entle athe yena wayinikela kuthi. Mhlawumbi ungathi oku kudibene ngantoni nokulima? Ukuyiswa nokutshiswa kwemithi kwezolimo kusenziwa namhlanje emazweni amaninzi kweli lizwekazi. Kubandakanya ukutshatyalaliswa kwamahlathi engingqi endalo atshiswayo okanye anqunqwayo ndawonye neendawo ezintsha ezivulwayo zokulima yonke le mihla. Imihlaba iyaxhatshazwa kuphinde ngexeshana elingephi kwale mihlaba ibone ngokuba kusentlango kuphinde kuyokutshatyalaliswa amanye amahlathi. Noxa kunzima ukukholelwa oku, amazwe amaninzi aswele ukutya ayekade ekuqaleni egcwele amahlathi, ngoku awakwazi ukuzondla. Amahlathi awayemahle evelisa ngoku kusentlango apho abantu bazama kabuhlungu ukuze baphile. Ngokulima ngendlela kaThixo, amafama angakwazi ukondla usapho lwabo kwaye enze nengeniso kwimihlaba emincinci ngokuthi bacuthe imfuno ezikhoyo zomhlaba. Amafama ayakwazi ukwenza ingeniso engabhangiyo kwakule mihlaba ngenxa yokuba benikela ukuze bafumane. Ukulima umhlaba omkhulu ube ufumana kancinci yinkcitho. Elona xabiso lihlawulwa ngamafama alimela ukutya lixesha namakwenzayo, yaye kusoloko kungcono ukusebenza indawo encinci ibe semgangathweni ophezulu kunokusebenza indawo enkulu kumgangatho phantsi, kungenjalo yinkcitho yezinto zexabiso.
Khumbula ubungqina bukaPius owayeqhele ukulima umbona wakhe kwiiakile ezintandathu avune iingxowa ezingama-20. Emva kokuguqukela ekulimeni ngendlela kaThixo ngoku ukhulisa umbona kwiiakile ezimbini kuphela malunga nehektare enye aze afumane iingxowa ezingama-40. Esi isesisiqalo sikaPius kodwa sibonakalisa ummiselo wenkcitho engephi ngendlela egqibeleleyo. Ukugcina amahlathi engingqi yendalo ngokuba kuhlawulwe ngexabiso lobomi babantu ayisosombululo. Kufuneka sifumane indlela aza kuthi amafama ahlale ngendlela eyiyo nendalo kaThixo. Amafama alima ngendlela kaThixo angenza ngcono kumhlaba omncinci abe ecutha ifuthe lokugawulwa nokutshiswa kwamahlathi. Ngolu hlobo singakwazi ukuwagcina amahlathi engingqi yendalo ngaphandle kokufaka abahlelelekileyo entsokolweni kuba sisenzela nje ukuwagcina. Njengangoku, iimfuno zomhlaba wokulima ziphezulu kangangokuba imihlaba engafanelanga kulinywa njengale iseqhinene lonyukayo nomhlaba okhukhulisekayo uyalinywa. Xa izinga lemveliso lisonyuka emhlabeni omncinci, singakwazi ukuphelisa ulimo kwiindawo ezingafanele ukulinywa, ezifanele uba endaweni koko zigcinelwe ukuba zibe lihlathi namadlelo. Amafama angafundiswa nesakhono sokutyala imithi kwisabelo somhlaba wabo. Le ibizwa ngokuba lulimo namahlathi, agroforestry, yaye ingababonelela ngokwaneleyo ngamalahle neenkuni zokupheka ndawonye neepala abazidingayo zokwakha ekhaya. Xa kutshintshwa le mithi ibhityileyo kungavula umthombo ongabhangiyo weepala ezifunwa lusapho lwabalimi. Oku kubonakalisa indlela ezinokwenza amafama angabi nenkcitho yemithi yexabiso engingqi yendalo. Enye indawo apho ezolimo zinetyala elikhulu lenkcitho lukhukhuliso mhlaba. Iinkokheli kwingcali zomhlaba eAfrika ziqikelela ilahleko yomhlaba phakathi kweetoni ezingama-55 ukuya kuma-250 kwihektare nganye. Oku kuphakathi kweengxowa ezi-1,100 ukuya kuma-5,000 eengxowa zomhlaba olahlekayo xa kusoyanyaniswa nemveliso yeengxowa zombona ezisixhenxe kwihektare nganye. Le yinkcitho nokungathembeki. Inkcitho isuka emntwini oyame kokwakhe ukuqonda ukuphethuphethula umhlaba aphinde atshise izityalo ezishiyekileyo. Uvavanyo lwenziwe kwisitishi sophando kwezolimo eSidara eMzantsi Afrika lubonakalisa ngokucacileyo ukuba ngovavanyo nje olunye lwemvula esisichotho umhlaba olinywa ngendlela eqhelekileyo ulahlekelwa yimvula elinganiselwa kuma-90 ukuya kwi-100 ngenxa yamanzi aqenqgelekayo ahamba nomhlaba olinganiselwa kwiitoni ezingama-28 nesiqingatha ngenxa yokhukhuliseko lomphezulu womhlaba kwihektare nganye. Noxa umhlaba ongalinywanga yaye wombathiswe njengengubo kaThixo engama-80 uya ekhulwini ulahlekelwa yimvula esisithandathu kwi-100 kwihektare nganye. Abantu abaninzi bahlekisana ngokuthi umhlaba eyona nto iphumayo apha elizweni, kodwa obu bubungqina bongathembeki kwethu ngomhlaba athe yena wawunika thina. Ukhukhuliseko mhlaba lubonakalisa ukuba asisithakazeleli sipho uThixo asinike sona, yaye kubonisa izinga eliphezulu lenkcitho esinayo. Inkcitho yomhlaba ikhokhelela ekubeni ungabi nabinzulu yaye lihle nezinga lokutyeba kwawo, kude ekugqibeleni kumke lo mhlaba ungaphezulu wonke kushiyeke kuphela esabelo singatyebanga somhlaba sisemazantsi. Kolu uhlobo lwenkcitho ayikho indlela yokwenza ingeniso engabhangiyo. Inkcitho yemvula nomhlaba ineziphumo kuyo yonke indawo ehlangene noku, ukususela kwizantyalantyala zempuphuma ukuya ekudibekeni kwendawo ezima amanzi ngumhlaba ococekileyo njalo njalo. Ingubo kaThixo sesona sitshixo sibalulekileyo uThixo asinike sona ukuze kubekho inkcitho engephi yomhlaba nokufuma ndawonye nenhlaninge ezinye izinto esizixhamlayo kuyo. Ingubo kaThixo igolide yamafama yaye andinakusinga isizathu esamkelekileyo esibangela ukuba umntu ayitshise le nto yexabiso.
Inyathelo ngalinye kwizigaba zokulima ngendlela kaThixo lonyulwe ngobunono khona ukuze imimiselo yenkcitho engephi kufikelelwe kuyo. Zizigaba ekulula ukuzilandela kwinyathelo ngalinye, kodwa iingcinga ezinzulu kobu bulula zinenjongo yaye zintsokothile. Umzekelo wokuqelelana ngama-60 esentimitha xa uqhathanisa nama-75 esentimitha ndawonye nenani lezityalo elingama-44,444 lokwenza izityalo zenze isigqumathelo ngokukhawuleza esibaleke ngokuvumela isityalo sifumane ilanga kangangoko ukuze senze i-photosynthesis ngoku zisebenzisa umhlaba omncinci ngokugqwesa. Izichumiso zomhlaba osisiduli, umgquba, ikhomposti nesichumiso esiziinkozo zifakwa emngxunyeni ngamnye ukuvumela iingcambu zesityalo zifikelele ngokukhawuleza kwizondlo ezikhoyo. Isiko elidala lokuhlwayela izondlo ezinjengesichumiso esiziinkozo nomgquba liyazixuba liphinde lenze inkcitho kwizichumiso zethu. Noxa ixesha isisitshixo sokulondoloza, ikwayinto exabiso ekufuneka siyiqwalasele. Ukuphethuphethula imihlaba yethu akutshabalalisi nje, kodwa kukwayinkcitho yexesha elilixabiso. Ndiye ndavuyiswa bubungqina obuninzi bamafama alima ngendlela kaThixo achitha isiqingatha sexesha ekulungiseni umhlaba njengoko bengasalimi ngoku, baze bachithe ixesha eliphindwe kathathu ekuvuneni nasekuxozeni ngenxa yezinga lemveliso ephakame ngendlela eyodwa. Amafama alima ngendlela eqhelekileyo angoosomashishini achitha ngokuphindaphindene kathathu imali ekulungiseni umhlaba kunaba bangaphethuphethuli umhlaba. Xa uqwalasela amaxabiso aphezulu ediesel, ioyile nokulungiswa koomatshini abanexabiso eliphezulu, kubonakala ibubudenge ukuqhubeka nento echitha imali eninzi ngolu hlobo. Oku kuyinyaniso nakumafama amancinci ahlawula abafana abancinci imali eninzi ngokuphethuphethula imihlaba yabo. Endaweni yale nkcitho, nomntu ogulayo, obuthathaka nomdala, umfama angazilungiselela imingxunya yakhe yokutyala ngokwenza imiqolo embalwa yonke imihla ngexesha akhola lilo phambi kokuba imvula zine. UThixo angabuyisela nantoni ukusuka kwinkcitho iye kwisithembiso, yaye neendonga ezinzulu ezingama-20 emitha okanye indawo enkulu etshatyalalisiweyo yehlathi okanye umhlaba owehlelwe lixabiso. Ndikhumbula eThomali eMalawi ukuba ndatyala njani kwisitiya esinkcenkceshelwe ngokugqibeleleyo esasinomhlaba ongenabomi owawuqine njengesamente. Emva konyaka wokuqala xa siphinda sityala isitiya, ubunofaka umne kwakulaa mhlaba, kwaze emva kweminyaka emibini umbala nesimo somhlaba xa uphethwe ngesandla wabe utshintshile ngokumangalisayo. Umhlaba wawumnyama, umpasalala, yaye ugcwele isichumiso sendalo. Unezithuba ezininzi zomoya ndawonye neentunja ezenziwe zizinambuzane ebezixakekile ziguqula intlango ziyenza umhlaba enemiqondiso yesithembiso. Isaiah 51, umqolongo wesithathu. Ngokuba ke uYehova uyithuthuzele iZiyoni, uwathuthuzele onke amanxiwa ayo, wayenza intlango yaye yanjenge-Edeni, nenqantosi yayo yanjengomyezo kaYehova. Kufumaneka imihla nemivuyo kuyo, imibulelo nezwi lohadi. Apha nje ngaphandle kwesitiya, apho indlela yabantu yayiqhubeka, umhlaba usahleli kwisimo sasentlango. Lihlile ixabiso, ungenabomi, yaye kungekho themba. Inkosi ngumphathi ocela umngeni, yaye ilizwi lakhe lithi ukuba awuthembekanga kokona kuncinci, noko uza kuthatha kuwe. UThixo uza kugweba umntu ngamnye apha kuthi ngokomlinganiselo wakhe asinike wona, yaye ukuba sithembekanga ngawo uza kunika omnye othembekileyo kunathi. Khuthazeka ekuvavanyeni iikona zonke zobomi bakho ndawonye nendlela olima ngayo ukuze uzingqamanise nesimo sikaThixo senkcitho engephi.
Khumbula, yonke into esebomini asiyo yokwenza ingeniso kuphela, njengoko abaninzi abazizityebi besweleka kwiinkinga zabo. Ngoko ke makusoloko kukho ulungelelwano phakathi kokwanda nobuthixo. uMarko isahluko sesibhozo umqolo 36, kuba komnceda ntoni na umntu ukuba uthe walizuza ihlabathi liphela waza wonakalelwa ngumphefumlo wakhe. Iminqweno yethu yokulondoloza ngokulungileyo ndawonye ke ngoku nengeniso elingabhangiyo zizinto ezilandela emva kwehambo efanele ukuba ubizwe ngokuba ungumntwana kaThixo. Kufuneka senze konke esikwenzayo kukwinkosi ngazo zonke iziqhamo zikamoya oyingcwele ezibonakala njengengqina lamandla kaThixo aguqula ubomi bethu. Kuyamangalisa ukubona ukuba xa siye sazisebenzisa ezi zitshixo zithathu zokulondoloza siza kuba novuyo olugqithisileyo emsebenzini wezandla zethu. Awunakuba novuyo ukuba awenzi izinto ngexesha elimiselwe oko. Awunakuba novuyo ukuba imigangatho yakho isezantsi. Awunakuba novuyo xa unenkcitho kwizinto zakho zexabiso. UThixo ufuna ukuvuya ngenxa yempumelelo yakho njengomfama, njengoko nawe ufuna. Khumbula ukuba utyala unovuyo, uza kuphinde uvune unovuyo. Yaye ukuba utyala uqumbile, umbombozela ukhalaza, uza kuphinda uvune umbombozela ukhalaza. Basekorinte 2, isahluko sesithoba umqolo ngo-7, elowo makanike njengoko agqibe ngako entliziyweni. Mawungabi kokuphuma kabuhlungu nangokunyanzelwa, kuba uThixo uthanda umphi ochwayitileyo. Yonke indawo apho amafama athe alandela ukulima ngendlela kaThixo ngentliziyo yabo yonke, baye bonyusa izinga lemveliso yabo ngokugqithisileyo abakunikwe nguThixo. Njengoko beqhubeka bekhula yaye besonyusa nemigangatho yokulondoloza imihlaba minyaka le, bahamba uhambo lokubuyekezwa komhlaba wabo. Imihlaba iyanyangwa, okugqithisileyo kuyatyhilwa, nobomi buyaguquka buye bufana ngokufana naye.